Ինչո՞ւ Յիսուս ամբողջ գիշերը աղօթքով անցուց։ Հարցում մը, որ կրնանք պատասխանել կրօնական կերպով, կամ կրնանք պատասխանել փորձառական բոլոր բաժինները նկատի առնելով, ըլլայ աստուածաշնչական, ըլլայ մեր առօրեայ կեանքի մէջ։ Յիսուս պակաս չունէր, Յիսուս տկար չէր, Յիսուս մեղք չէր խոստովաներ։ Ի՞նչ կ'ընէր ամբողջ գիշերը աղօթելով։ Արդեօք պիտի չուզէի՞ր հասկնալ, թէ ինքը ինչ կ'ընէ ամբողջ գիշերը, ինչ կ'աղօթէ, երբ Հօր հետ իր միութիւնը զօրաւոր էր, յարաբերութիւնը կատարեալ էր, առանց Հօր կամքին ոչ մէկ բան կ'ընէր, ինչ կ'աղօթէր լման գիշեր, որ իրեն պիտի օգնէր։ Պայմանը այն չէ, որ մենք պակասութիւն ունինք եւ պէտք է աղօթենք։ Միշտ աղօթքը պակասութեան հետ կապուած չէ։ Տէր Յիսուս կ'աղօթէր, որպէսզի իր ծառայութեան, առաքելութեան ընթացքին Հօր կամքին հետ համապատասխան, համահունչ քայլեր առնելով շարունակէր իր առաքելութիւնը։ Մեր աղօթքի կեանքի ընթացքին մենք լեցուն ճնշում եւ յարձակում կ'ունենանք մարդկային, հոգեւոր, եւ աղօթքի ժամերը երբ աւելի ըլլան, յարաբերութեան, մտերմութեան մակարդակի հասնին, անոնք կ'որոշեն, թէ մենք ինչքան պիտի շարժինք, ապրինք, գործենք, ծառայենք մեր առաքելութեան ընթացքին Հօր կամքին համաձայն։